Hola, en el día de hoy vamos a ver a los Minions con sonido de Carrefour dentro vídeo. Oye, Don Legoku, ¿pero vienes? Que esto ya empezó, venga. Chica banana malaka la mana cola manila matope la mana. Hola, pues resulta que ahora en Carrefour vuelve a haber una oferta con, ¿quién iba a pensar? Los Minions, otra vez. Debido a ello, pues hay varios productos muy interesantes y entre ellos los Minions con sonido. Ya los he conseguido a 4,99 gracias a los puntos, ya que su precio original es de 8,99. Vamos a ver cada uno de ellos. Aquí tenemos el primero. Es Tim, la zanahoria. Contiene un personaje 3D con sonido. Colecciónalos todos. Es de Hakala, Universal, Illumination y todo lo demás. Bueno, pues vamos con ello. Y aquí tenemos al primero. Con forma de zanahoria, a Tim. Muy bonito. Y aquí tiene el botón. Y la pestaña. Quitamos la pestaña y... Ahorita mana Kenny. Espera. No. Y esto es lo que dice. Por cierto, este apareció solo, bueno, a partir de la primera película. Es de los primeros que aparecieron. Yo es que no entiendo lo que dicen. ¿Qué dice? ¿Algún experto en la sala? Está peor el traductor que el Minion. He entendido más al Minion que al traductor. Bueno, lo dejamos así. Y vamos con el segundo. Este es Carl. Aquí pone, contiene personaje 3D con sonido. Es de los Fridge Sound, de los Minions. Carrefour. De Yakala y todo lo demás. Bueno. Y aquí tenemos a Carl. Manzana. Un Minion con una manzana. Muy bonito. Y un ojo. Quitamos la pestaña. Y oigamos lo que tiene que decirnos. Hello, me llamo Rampotón. Pues esto es lo que nos dice. Muy bonito. Y seguimos con el siguiente, que es el que conocemos todos. Es Kevin. Banana. Tiene un personaje 3D con sonido. Los Minions. Y también es de Hakala. Bueno, vamos con ello. Y aquí tenemos a Kevin con sonido. Kevin vestido de banana. Qué bueno. Quitamos la pestaña y a ver qué dice. Y banana. Y banana. Pues eso. EO y banana. Bueno, y acabado todo, pues yo me voy a comer el plátano. Y banana. No, esta es mi banana. La tuya es esa, yo la mía. Y banana. ¿Eh? No, esto es un plátano de Canarias. El tuyo es una banana, que no es lo mismo. Y banana.
Y vamos con el último, que se nos quiere salir. Bob Fresa. Contiene un personaje 3D con sonido de Carrefour y bueno, todas las demás. Los que se pueden coleccionar, que son estos 4. Y que es de Jalcara también. Vamos con el... Aquí tenemos a Bob Fresa. Pone Minions. Tiene una mariquita en la mano. Y pues vamos a ver qué dice. Le quitamos las pestañas y... Pues eso. Qué bonito. Es más pequeñito. Y ahora vamos a ver de dónde han salido esas frases y de qué parte de la película. A ver, caballero Doco, tráigame el televisor, por favor. Aquí le traigo la televisión, don Legoku. Ahí se lo dejo. Ahí se la dejo. Vamos a ver los fragmentos, a ver de dónde son. Ahorita para que vi. Espera, espera. Hello, me lavo las fotos. ¡Oh! ¡Mi banana! ¡Voilà! ¡Oh! Mi nombre es Don Legoku y aquí termina todo. Esto ha sido los Minions de Carrefour. Muy bonitos todos. Hasta la siguiente vez. Adiós. Yo sí que la entiendo, así que chicos, venid conmigo, que yo sé lo que decís. Venid conmigo a mi salón multicultural, podéis quedaros, venid conmigo, pequeñines. Por cierto, las clases están abiertas a la inscripción. Ça se trata de mundo, venid pronto. ¿Que se nos han llevado los minions? Y ahora, pues, bueno, pues mejor que allí no va a estar en ningún lado. Que le vaya bien, doña Flamenca. Jope, aquí te descuidas y te llevan a la gente.